arkadaşlar. Bu arada buzumunu koymayacakmışız arkadaşlar. Onun için yanlış anlamışsın. Söyle. Şimdi dökeceğiz şöyle. Söylemek istemiştim. Söyleyeyim mi? Ben buradan söyleyeceğim. Söyle. Saatlerce rüzgar aklımda ne? Evet arkadaşlar şöyle kendini biraz topladı bu. Bakın slime gibi. Slime diyorum ya Allah. Anne. Anne. Aşkım. Karıştırıyorum. Çok güzel. Anne biraz kendini dökelim mi artık? Ne? Dökelim mi? Tuz. Şöyle. Annem de karıştırsın. Arkadaşlar kendini biraz toplar. Anne dökelim. Hadi. Çok tuz. Ay, burada elimi karaladım. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Şöyle elim yaralandı. Görüyorsunuz. Çünkü neden? Size bir göstereyim. Şöyle ne deneyim? Buydu. Arkadaşlar bizim ayakkabılarımız sipariş geldi. Onun için ben şurası benim kenarı geldi ondan. Neyse arkadaşlar biz yine mutfağımıza koşalım. Mutfak işi. Döküyoruz arkadaşlar şimdi. Çok heyecanlıyım. Sıcak olduğu için arkadaşlar yani annem tutamıyor. Yani. Hadi bakalım. Bismillah. Ay, çok heyecanlıyım ben. Döküyoruz bakın. Şöyle bu duman diyorum işte buharlar çıktı. Değil mi anne? Sıcak olduğu için arkadaşlar. Anne ya hani sen bunu döktün ya şimdi. Evet. İşte kalırsa biraz bize verir misin puding? Tabii ki. Ben çok seviyorum çünkü. Döküyoruz arkadaşlar. Şu buharlar da geldi. Ay duman diyorum ya Allah'ım. Duman diyecektim. Burada göğüs sütümüz var. Bisküvi oldu sütümüz. Elim yine yaralandı. Elim çok kötü yaralandı. Şöyle. Bisküvilerimizi. Anne ben de yapabilir miyim? Aşağı ben de biz hemen bisküvilerimizi aşağı hani biz yaptık ya üstüne döktük. Şimdi aşağı bisküvilerimizi hemen koyup gelelim. Biz tabandırıp koyup gelelim.